Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti wani meki kondre sabi tak' den no e leni moni leki den edesi no e wroko bun. Disi ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi e tyari na fesi. A taki ala leni di Sranan e leni moni, IMF e agri nanga dati, e gi grunfaya fu a pisi-tori disi. Tu dokumenti ministri Stanley Raghoebarsing poti anu skrifi na ondro fu kisi moni leni fu IDB. A moni disi sa kon broiki fu kraka wi ekonomia. Na konmakandra fu Granlanti a tapu 13 fu desember di psa de, difrenti prenspari tori taki èn difrenti prenspari bosroiti teki tu. Granlanti e tan meki muiti fu poti wan futu a fesi a trawan fu Sranan kon na fesi nanga lusu problema di de. Wan representi fu na Okanisi Libimakandra siti presidenti Chandrikapersad Santokhi. John Lesina ben de tiriman fu a delegasia disi. Na konmakandra fu ministri dan a man disi tyari ala sani kon na fesi nanga san den sma fu a kontren Dritabetje e miti nanga sortu problema den abi. A du disi na ini nen fu granman Bono Felanti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.